Tuir planu governu iha tinan ne'e sei lori ró Haksolok no Berlin nakroma rua mai Timor atu halo operasaun ba Dili Oekusi no Dili Ataúro. Maske seidauk iha data fiksu kona-ba ho prezensa ró rua ne'e, hodi fó apoiu ba ró Berlin nakroma ida, ne'ebé la iha kapasidade atu halo operasaun iha parte Tasi Mane. Inácio Moreira informa asuntus ne'e iha Sentru Formasaun Tibar. Ita hotu hatene, ita-nia ró Berlin nakroma la'o hela, agora halo hela operasaun. Meados tinan ida-ne'e ró Haksolok mai tan. Ita sei halo operasaun para depois bele atende ba ita-nia pasajeiru sira ne'ebé hakarak bá mai. I mai tan ho Berlin nakroma dois, ne'ebé ninia prosesu aprovizionamentu halo tiha ona. Agora hein de'it atu halo orden de traballu para depois empreza ida be manán ne'e bele halo ona, hahú halo ona konstrusaun. Ita hotu hatene, ita-nia ró nakroma agora daudaun ne'e, ninia espesifikasaun ne'e labele bá iha Tasi Mane. Maibé ró Haksolok ne'e ho tan ró ida be nakroma, Berlin nakroma dois ne'e, ami halo dezeñu, husu halo dezeñu, atu bele halo operasaun bá to'o iha Costa Sul, ba Tasi Mane, atu nune'e bele mós halo operasaun to'o iha ne'ebá para ita-nia maun-alin sira ne'e bele lori sasán balu ne'ebé bele mai iha Dili. Ha'u hanoin ida-ne'e mak importante liu. Ró Berlin nakroma ida oferese husi governu Alemaña no nakroma rua governu Timor-Leste sosa ho osan Estadu. Antes ne'e Primeiru-Ministru Mari Alkatiri hateten, ró Haksolok seidauk bele mai Timor-Leste tanba seidauk iha portu espesífiku. Abraão Amaral, Lamberto da Silva, GMN.